Avelin janpha, sunpha, chule nikho pha, Christa jal a kasopi teho jouse, hiche hi ninung lam toh kisangkai Bible thutep guilhung nitin hamsetna soh jing kitahlangna channel ahi. Tunia hiche video ve jouse mi vangpha ihiuve, ajeh chu hitobang phat pha hi koima jousen amu jou lou ahi. Achaichan ven. Tunia Pathen thu ina simkhom kit diuva deilhen Bible chang chu, mihem chapa hung kit ding hi Noah nikho lai thilsoh banga hung soh kit ding chungchang ahi. Luke bung 17 chang 26 apat 36 chan ana veu hite. Chule Noah nikho lai thilsoh umchan banga chu mihem chapa nikho jongle chuti ding ahi. Noah konga alut ni kei chun amahon aneuvin adonun akichengun, chule akichensah un. Chuin twisang ahung lenin abonchauvin asumang hel tan ahi. Chutobang ma chun Lot nikho lai jin jong asoh in ahi. Mihemte chun aneuvin le adonun, thil joh le thil choh abol un, thingkeh aphut un, chule asauvin ahivangin Sodom khoa kona Lot apotdoh nitah in vana konin mei le kah ahung lhan abonchauvin asumang hel tan ahi. Hiche tobang chu mihem chapa hung kiphondoh ni jongle hiding ahi. Hiche ni chule inchunga uma insung a thil uma chu kilah dingin kum hih hen. Chutima chun louva uma jong hung kinungle kit da hen. Lot in neipi chu geldoh un, koi hile ahinna bitkeiya huhdoh guchan chun achan ding ahi, chule ahinna chana chun bitkeiya akihuhdoh ding ahi. Kaseipeh nahiuve. Chuche jan chule mi ni jalkhun khat a lum a, khat chu kila a, khat kidalha ding ahi. Numei ni sum hei khat a guikhom a, khat kila a, khat kidalha ding ahi. Louva um teni jong khat kila a, khat kidalha ding ahi, ati. Hiche Noah nikho lai chungchanga kon hetdoh thei ding point phabep ho chu ahile, akhatna a, Pathen in leiset chung hi suhmang dinga atepsa hijongle huhhingna natoh ana bol e. Anina, Pathen in mihemte huhhingna dingin thu ana sei e, chule athusei ngaiya anatoh a pudoh Noah in asochatna ding kong akisemdoh e. Athum channa, Noah in jong midang ho huhhing achan theina dingin miho jong kong akisui dingin ana seipeh e. Four na, ahin amahon angai ngai in atoh diu aneh diu tahsa lam nopsahna ho aboipi jing uve. Angana a, ajonan Pathen mi huhhingna kisan nomlou ho jouse chu numei chapang, ateh le ahen, ahou avai le achin athem thu louvin, seingailou chate chu suhmangin ana um uve. Ahile, tunia Noah nikho lai tobanga hung soh kit ding kiti hi ipi kiseina hitantem? Ninung lam teng Noah nikho lai banga leiset chung kisumang ding ham? Henge, Bible sung mun chom mun chom a um, hamsetna hung lhung ding le leiset kichai ding Pathen thutep umsa aume. Ahile Noah nikho lai banga Pathen in mihemte huhhingna dinga thu ahung sei kit dem? Ahiloule huhhingna natoh ahin bol kit dem? Bible chang phabep ana veu hite. John bung 16 chang 12 apat 13 na. Najah uva sei ding tampi kanei jin, ahinlah nanghon tuta din nadol jou pouve. Ahin atahbeh lhagao chu ahung teng, amacham chama thu seilouva ajah cha cha asei ding, kitahna lampi jenga napuihoi jouva ahung lhung ding thil ho geiya naseipeh diu ahi. Thuphon bung 14 chang 6 apat chang 7. Vanlaijol a vantil chom khat leng lele kamun, ama chun leiset chung cheng chitin namtin phungtin paotin paotang le nitin nitang henga phonjel ding tonsot kipana thupha aneije. Aman ogeng tah in aseijin, Pathen ging unlang aloupina vahchoi jin, ijeh inem itile aman thu atanna ding phat ahung lhung tai. Van le leiset, twikhanglen le twisamphong jouse sempa chu chibai boh uvin ati. Angaina dinga neiyan houbung ho henga lhagao thusei hi ngaihen. Galjouva chu Pathen hon sunga keh in thingga chu neh dia kapeh ding ahi, ti Revelation bung 2 chang 7. Abana achaina ahin John bung 10 chang 27. Kakelngoiten ka-ogin ajaovin, ken jong amaho kahen, amahon eijuijui. Pakai Jesun seinom tampi anei ho hi ipi thu hitantem? Chule ibola eiseipeh nom u hintem? Thutanna ahung lhung teng tonsot kipana thupha ahung kisamphong le ding hi itobang hitantem? Ibola Pakai Jesun houbung ho henga lhagao thusei ding ho chu nakhang neichan inei teitei nadiuva eitep u ahidem? Pathen kelngoinu ho chu eiho mitmua kilom tahtah ho ahipoi. Pathen ogin ja a anungjui ho bou hiding ahi. Pathen in ninung lama hi itobang huhhingna natoh anei em, chule Pathen kelngoinu ihina thei diuva ipi ti nungah miching a ho banga ikigot diu ham ti thutep um ho henom jouse kikhopkhomna group a kichensahna ihung jil thei diu ahi. Hiche online fellowship ahilouleh Pathen thua kikhopkhomna hi ahethem lou ho ding hin hinsei leng, Pathen a kon thutep prophecy kiselbuh ho jilna class ahi. Houbung chom chom a kon hung jao hon Pakai buhphunga gucha banga mihem chapa hung ding thutep Chu alangto ding dan ihin hedoh thei uvin, aphachompi thei lheh uve. John bung 4 chang 23 a imu bang un, Pathen chu thutah le lhagaova ihou diu chu Pathen dei ahi. Tunia thutah ihet lou uva, inei lou leu, eimaho dei dan dan a Pathen hou ihiu ahin, kum 2000 masanga hou lamkai ho le Pharisee ho tabang, mitchon mitcho apuihui tabang ihi diu ahi. Phat kijen pat hi ikichoh diu phat chu ahitai sopite ho, ajeh chu hamsetna hung lhung teng ithi diu ham, ihin diu ham bou a iboi diu ahitan. Hitabang Pathen thutah holna manphat, hetdohna ding le neidohna ding phat umtalou ding ahi na. Kikhopkhomna hi nilhah pung 7:30 apat pung 9:30 sung hiding ahin, WhatsApp group voice call hiding ahin, English le eipao a jong um ahi. Thutah khol nom jouse le hamsetna hoa kon Pathen mi huhhingna chang nom jouse, anoiya description le comment a link a kon ihin join thei u ahi. Keihon kimanchah dan kahin seipeh diu, ina kihetto diu ahi. Kahin seibe nom chu ahile, hiche channel hi nitin hamsetna soh jing ho le Pathen thu hung ki update jing ding ahin, phachom isah u le subscribe utin, iloi ipa insung mi ngailut chacha ho jong ana share ute. Eihon thilpha bolna status u ham, story ham, ahilouleh social media hoa jong ina share thei u ahi na. Nang panlahna jal a khat in lhagao lam kalson bena anei thei ahi ti sumil hih in, Pathen in eimapui jing tauhen. Kipah e. ാണ് ഈ ചിറ്റൂർപ്പുഴയുടെ നടുവിൽ കുടുങ്ങിയത്. ഫയർഫോഴ്സ് സംഘം സ്ഥലത്തെത്തി വടം കെട്ടി കുട്ടികളെ പിടിച്ച് കരയ്ക്കെത്തിക്കുന്ന ശ്രമകരമായ ദൗത്യമാണ് ഇപ്പോൾ നടന്നുകൊണ്ടിരിക്കുന്നത്. ആദ്യ കുട്ടിയെ രക്ഷപ്പെടുത്തിയിരിക്കുന്നു. രണ്ട് കുട്ടികൾ കൂടി ഇപ്പോൾ നടുവിൽ നിൽക്കുന്നുണ്ട്. ചിറ്റൂർ പുഴയിൽ കഴിഞ്ഞ കുറച്ച് ദിവസങ്ങളായി ക്രമാതീതമായി ജലനിരപ്പ് ഉയർന്നിരുന്നു. ആരും വെള്ളത്തിലേക്ക് കുളിക്കാനോ മീൻ പിടിക്കാനോ ഒന്നും ഇറങ്ങരുതെന്ന കർശന നിർദ്ദേശം ജില്ലാ ഭരണകൂടം നൽകുകയും ചെയ്തിരുന്നു. പക്ഷേ ഇത് ലംഘിച്ച് കുട്ടികൾ പുഴയിൽ ഇറങ്ങിയതാകാമെന്നാണ് കരുതുന്നത്. ഫയർഫോഴ്സ് സംഘം ഇപ്പോൾ സ്ഥലത്തെത്തി രക്ഷാപ്രവർത്തനവുമായി മുന്നോട്ട് പോവുകയാണ്. കഴിഞ്ഞ ദിവസവും ഇതേ സ്ഥലത്താണ് പ്രായമായ രണ്ടു പേർ ഉൾപ്പെടെ നാലു പേർ കുടുങ്ങുകയും ചെയ്തത്. ഇങ്ങനെ കുടുങ്ങിയപ്പോൾ വളരെ ശ്രമകരമായ ദൗത്യത്തിലൂടെയാണ് ഫയർഫോഴ്സ് സംഘം ആ നാലുപേരെയും രക്ഷപ്പെടുത്തിയത്. പക്ഷേ അന്നത്തെ വ്യത്യസ്തമായി അനുകൂലമായ കാലാവസ്ഥയാണ് എന്നതാണ് ആശ്വാസകരം. അതുകൊണ്ട് തന്നെ ഫയർഫോഴ്സ് സംഘത്തിന് കുറെ കൂടി എളുപ്പത്തിൽ ഈ ദൗത്യം പൂർത്തീകരിക്കാൻ കഴിയും എന്നുള്ളതാണ് ആശ്വാസകരം.